Non puanta rada tu mithang kedam kewang atowar tisimar nang bom lang. Eastern Karbi Anglong College Principal Dr. Anil Chandra Das College Tangka ki chupang 5 puthak KSA pen phirangkia mai ki pha. Sarupathar MAC constituency angkang sai ka chutiki arara phan panong si MAC kadom terang pi sprayer machine keron pon. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirtang ton pen arjupanikta. Ningkan pharorong kachukim pon kiduk kilak arong araratu mesen kacheleng atowar kawi penajok. Kidam tang phai kuni ni phai ingkwara troxiar ni methangarong arat methanga hem choche sele na pen chongda chot atangka chirungsi towar mesenang ji pura kasemara sai dengpon. Ahok rongroop kachukim kachorang laki Karbi Anglong Autonomous Council longlea ko pen kidukit hakmati kachuboche arong araratum non pu anta rongarlo towar kilong le dim aklongsi ke onglang. Bonta non BJP a sorkar ahut rong robarlo ke paching thur ji a phanpura akrong tin atowar kase marasai kiding bom hut sitami lakhaing korai si borjan MAC constituency kaparlo langbirik rong pi lapen samteron arong araratum along anabangki bangso kaching thur amongwe ledam de pinlang. Laso jok radatu methang chongda chot atangka chirung cherek ponsi ajo phirlo ha porahut towar kase marasai dengponlo. Sorkar ke nangchelar bom wangbom bonta nilitumarong aphan ke sarpen nangkilang ke pangkriya joklo pinpur dami la non kacheleng bom footpath atowar Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC Council ke chari bom ahut MAC chumangkro nangkang honpen towar nang thok pilo pusi chethan pon. Tum sai rong pia rong kunya tu me dilan tu kali bucia tu rong kali ne tum dan nang le buta hala kan su ta long le ku pen sini tu na da ka rong ka ke du tang lo uwi ka thom pi na dan lo wa ki sita ni tum aphan sarkar pe nang lang wa ma nan puta ni tu me thek long le la lang le man lang lo hera prang ya ti sia sarkar hu tu mang krop ani si ke man hu lang li si ni tum dak mun choma rong puna ni tum rong put es rong pia rong puna sam rong puna mi khru puna nya tha kana nya ko vi rong na nya na ko rong na pen lai hu tan na ki man kro sim bon lo na pen al so toa no na ni tum kileng bom a prang ke cheng hu ta la ki man kru ni si ki man si ni tum phut pat puni tum phan towa nang pi lo a pen ni tum manang klem lo ni tum la du si ya dam ni sen lo wa phi ta na phiang nu Sarkar kacari tum Kongres punoi BJP punoi sedan non tum phanang lang ason tum ne me thegong le lang Bangso PK Congress Rachari Asong Hut Longkiti Mung PWD EM mandate towar arlong anta nang thok pi thek thedet asonsi mandate lasing non kedobom EM surjorong phara phanilitum arong arat akisung nang pajok ponpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga phansetami towar nang silam pi vek po pusi rong arara tum kachuningri padokpon ni kenil tum ki duk ki sung ko ano ne lasi pu alang li rong pia sang ho ke hai agambra matlo alang li nili tum samtron pen langbri rong pi arong aphan long ki timung iem ke do hut alang li ke nang chiru set halada nili tum agambra hemlo matlo lasi alang li bang pulo towar ke nili ke non iem ke nili ke pilo pudami ke PW in charge alang li bang em amasi alang li bang ke pulo Kongres ke do hut de hasut alang li bang pulo nili la samtron rong pen langbri rong pie rong ke la LP school along an ke nili tum poka ali nang pipo pula he alang li bang bose da pinyar ni alang li ta claim thek the la pen ramsing tok bi sita nili tum local MSC lo alang li ta claim kle la so footpath ali tame nilitum bhan chumang kro bang ala borjan ga lo kerong posipu de hosot pen bonsita chumang kro bang ga nilitum bhan footpath ali nang pilo ako sarkar ka prek tum din dhulo alo kerong pomat ekdom chumang kro bang ke utpat lo non ke
पुलिस देरो का पिलो ने उत्पाद लाप लो पुसी नंगपु Balipathar pen present terang Karbing Long Live. Hanjang Langso Press Club sa Hemalong KSA Bokajan District Committee atum Pherangkya Mai Kangi. Eastern Karbi Anglong College Principal Dr. Anil Chandra Das College along Nangkepali Atangka Chupanglim et Pusi Pherangkya Mai long Akoy Kevan. Lason si Piniada Porphai Sirke Brachtim Apor KSA Bokajan District Committee atum pen Pherangkya Mai Kangi. Pherangkya Mai along Eastern Karbi Anglong College Principal Dr. Anil Chandra Das College Atangka ki Chupang Lima Puthak KSA Bokajan District Committee atum Akoy Arak Pon. 1,50,000 laso bangkalang litum 2019-20 session se kedam lo walam se dak paklang same hokpet alam bang ke lalo je 2019-20 session atum le kedam kali la 2019-20 session la bang nili tum lo la bang sohut kedam bang la 2018-19 la so session num se kedam la bang ka hokalam la pen la non la chota kali alang li ako la 1,50,000 la bang ke release at loss tame office tame alangli non pu tame nilitum han tame kwan yarni pen nilitum union pen chenglok nilitum la union pen kalides tame nilitum as a student num pen tame pu chingki dam bom no office tame hola so kena reply po je paisa ke do tame ni penilong utilize da lo tame ni tum da anani din tame alang phanda isi to iltum hana sarlo putte iltum da ching honda donai bolam sin iltum bang hosor bangalang phanda isi ke matha pondolo office tame nilitum han punang chak lo ningkan na pu se padam bom nang tum par s tame nitum 6M exam tok da phisa me nang tum hanang padam long popus isi ka che chak dolo wa phisa me la so ke che chak ke lage lam chobai son se mande non puani anda ne tum han miss call pon da thaglong le message da thaglong le lahai lam alum ke nang chingki madang chingki ke Kidam tanga por hud asona sona tangka college long Nangkepali do anabangki EKAC a principal Dr. Dasi cho etlo Loki Charlie also maratuma phan ke panong pen Nangkepali atangka do anta principal Dr. Anil Chandra Dasi Chopanglim et puta KSD pen Pherangkya Mai long ningchi pon nilitum pen mate committee pen lason ka chingwai pu thaglong le la pen alang litum copy ma alang litum utilize lahai poisa alang tum personal use bunoi mate copy han use tame alang litum thang ka chingwai da ve la tum kelapu alang litum aning hang korbe pen mate aning hang let pencil so poisa utilize la bangen non puta la se alang litum reports tame non puarni tame nang chepi thek da lo Pherangkya Mai Kangnia hut KSA Bokajan District Committee Mai phu Raju Ingleng Desoi Teron Sarmen Tiso atum pen Eastern Karbi Anglong College Principal ki claim kidam ki chokchi la pen tangka ki chuk panglim etaputhak klardak pen than pachini pon la pen sodak pen kangsai ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rok hangaphan kachuningri padopon Pherangkya Mai ke phalong isi kachuru aputhak la pon lo nilitum Karbilo Charlie song pen ke chengsi nilitum paching hon sir Richard Tong bi EM in church education alang li fansili tomoso complaint pidam lo alang li initiative NPNC inut Karbilo Autonomous Council long secretary Rajeshom Teran alang li fansin gori officer ho sotpek lo si sote mohat po president na baklang lo advertisement due to grade 3 and grade 4 science laboratory pen library apothak laso pothak bangke alang li lam thidak pali si ola warning body Eastern Karbi Anglong College alang li tom pen chingwai king sai si la bangso cancellation na sai bang ateng pon lo lasi la puson isi pen isi nili tomalong Karbilo Charlie song long na Karbi Anglong Autonomous Council pen nang cheram na cheto dun ke bang jilang ili tom quality education pamanji long te la bangso college along mission environment wanji long de la puson ka chupanglim a principal bangge bigi dani bisili tom chuniri pon lo lasi unan abang ke Karbi Anglong Autonomous Council authority dom han ili dom chuni rilo ili dom kaching hon sir Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council alang li setame labang so alam the puthak alang li ta julong po ma theglong po busili dom ning ke thelo la se alang li phan akang sai bang padovek nei busili dom Karbilo Charlie song ban ke hang padopon lo Balipathar pen present terang Karbi Anglong Live Pai kunia chikloni pai ingkora troxiani Sarupathar MEC constituency MEC kadom terang pi amithanga hemalong adaba por malom Sarupathar angkangalong kedo kiduk kelak la pen sai ka chuti kichot adada tuma phan panongsi ake joy pen sprayer machine keron pon
Birdakiri ponlong atengke Phaikunia Chikloni Phai Inkora Troxiarni Adaba Por Malom Sarupathar MEC Constituency MEC Kadom Terang Pi Amithang Ahemalong Agriculture Asai Campaign Kepale Pon Sprayer Machine Pump MEC Ari Dengpen Saika Chutigi Arata Tumaphan Matha Ponsi Sprayer Machine Keron Pajur Ponlo Labangso Kipi ke Pajur Ponaja Megalong Sarupathar Mondal Amai Phu Lokhiram Rongpi VDC Chairman Silarson Rongpi Sakti Kendra in charge Nursing Ronghang Minority Morcha in charge Sarthi Terang, Media Cell in charge Dakiram Singnar, Sarupathar Mondal Chunbang, Son Terang, Lapen, Dilip Rong Parpen Kichenglok Penangan Kit Hekiringatum Chetong Dunsi, Sarupathar Constituency Alo, Sai Chutiki Araratuma Bangso Sprayer Machine Keron Ponajai Megalong, RD Pidunlo. Balipathar Pen Present Terang, Karbing Long Live. Mahamaya constituency ka parlopon dong mukak ahithia dung het kedo horitaro arong ani marliatum chelang ponsi kedamtang aningkan jirdat catering groups pu ingpu ponpen pining an ningkan isi arta ke chok ahim kedok kangthi langso alangson along ingthan ponsi kangthi langso alangson kijoi kelang adim kepang thirla pen thengpia klim so ke asai deng ponsi aleralon pen ningkan isi ke chok ning cheparong pon Lason si pangri pangdon jojun chomkan pen kichenglok kilik ke bat asai kido analong tami jirdat catering group nimarliatum claim dampon si mesen pen saemo pachun pon bom pen piningkan an ningkan isi arta kipleng ning chaparong ponsi ningkan isi ke chok ahim kedok jirdat catering group amai phi Rohila Tisopila Pen Secretary Josna Rongpipi Anparta claim rapet Ajir Pi Kido Anatum Ahien Pen Him Kedok Ingthan Ponsi Kilun Kekan Pensi Ningarong Chipi Pon Dakang chilang solong na chitong ke ning sam ulo lapen Ani sige chok lo. Okay. Ning pik lo. Okay. Nang litum lagado pa be nang litum kas news kat news tum dak ke hin pe nang litum han choro partik lo la si pini nilitum dak ku pia thesi ke wang nang kok kuma lake nilitum aku nang litum han aku cethan thung tung athike nitum dok muka Mahamaya constituency pen nilitum hurita rorong jirdat catering group nilitum keseng ke damtang aningkan suri hinira ingko ra hini Phaikunia Chiklo tarik ingko ra throksi la si pini ke la bangso nilitum ningkan si ke chok si ningarong si ha la dakang thilang sole litum aja sitame alon chipida mak la pente hadak litum alon chipidam chola pokali itum sai ke claims tame chepaklang ponang ji pusi nilitum menang anadim nilitum arkok ponlo la pen nilitum mi hai stame kai tekang lo kan ken ni tum kan si ke joy lo labang so ajira catering group tum sila dang ni tum kan chilang solo ni tum na celebrate pan ke wa la pente ni tum la po anon ni tum le dun bom ang song dun bom ke ni tum isi ke choro kan tang la halo dak Mahamaya long dun sing teron alang li pan tum choro lo ni tum claim bom sitami tum aso solong si claim bom sitami ni tum pachit hang nang ni tum a group pachi thang je phan ke dili tum da lunsing teron hem alang li hem Chamo sa em lunsing teron hem alang li hem chomongkan dola so chomongkan long ni tum johang dam lo da secretary president tum ten la pen la dak ni tum phan nang pipon lo alang li tum dak pen claim ten si ni tum ane thedung adimong stami tum tempon lo la si alang li phan chorupik lo Lapen kumani jongsi kilik kebak asai do pulote screen along kepaklang pon 60021572114 a phone number along nang humri pon iktamni pusi pachini pon News report Bikram Teron Karbing Long Live Lakha ke thom Chinthong MEC constituency ke parlopon Rongjang Phong Pathua Klamalong Karbiang Autonomous Council MEC Abarim Karlitang Rangdang Teron Chikimo Menpen Kichengsi Winter Knockout Football Kachepatia Jamek Phaikunia Chikloni Phai near Kepen Pangcheng Ponsi Phaikunia Chikloni Phai Ingkora Troxiani Ingsamjin Pen Kepajut Pon
Labang so football ka chepati ki pathu ponalong ki chengani pen chepati bom wang bom si angdung ki tia jai mekalong anabangki Upper Chinthong United Football Club la pen Bir Singh ki Calvinian Football Club atum si chepali dun pen pathu ponlo ki pathu bom apora hut Calvinian Football Club atum pen Goal hini la pen Upper Chinthong United Football Club atum goal pli ki pi pondera jok Upper Chinthong United Football Club atum ki chengsi winter knockout football ka chepati chepahai ponlo Labang so ka chepati ponalong best player anong ilaki Upper Chinthong United Football Club pen Bado Lindo si chepalong ponlo Karbi Anglong Autonomous Council MEC Abarim Karlitang Raidang Teron kichiki momen pen football kachepati angdung kitia jai megalong aluhi sarpo man pen Umjakini Forest Range along Ranger Waisong Terang Chitong Dunlo aluhi aman pen Sarsing Bongrung ME School of Headmaster Rongjangpong SDB la pen Ongdung Radasai Klembang Phu Klembang Phiatum Chitong Dun si RDP dun So kela tournament bang ke nilipu amen lo alang lagi ex MDC lo alang di men lagi rangdang teron so men te simtum la so tournament bang tereng sila ke kapang ceng lang sila lalo tournament amen pe na bang ke ni fu maintain masuk di kon tela rang teron punang le tom isi nongnam pache thang piklong an football se tame bi pon lo tang telang li akai dotte hut ko pene rar phan ki klem pikang la puson anong che thang klong la sondong ala bang ke nilasut bang ni ta bihek lang sita me nilason si bang tum nang sita nang than rong sorotum je minute pen ke sing ki che than mesen pini anang XMD se ko school tame khuli dekang lo lapen medical tame khuli dekang lo lapen playground tame anang long tri long phone ni karju long anabang ke lans te ke na ju long lo je nang public pandang mesen Chinthong ben hemari rong par Karbi Anglong live Karbi Anglong Sports Association mati kasa tum kapin khat pon ateng pen Bokajan Legislative Assembly Sports Association la pen Hanjang Langso Sports Association atum chilang pet pen chipatir pi ponsi kichengsi apharman Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang apharman Khel Maharan 2023 ka chipatia jame ke pangcheng pon Phaigunia Chikloni Phai Ingkora Troxiani Arni Gangsam Por Phai ki thoma por malom pen Hanjang Langso Sports Association amai phu Jivan Chandra Pathak pen Kangpua jai mek along mai chipahem phu ponlo Labang so mai long aluhi sapo man pen Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Chetong Dunlo aluhi aman pen MEC Kadom Terangpi District Sports Officer Relipson Ronghang Karbi Anglong Sports Association Kongchun Bang Dr. Pankaj Teron Magistrate Saiki Kesyap Bokajan Police Station OC Monjit Terang lapen pinangan kit hekiring atum Chitong Dun si Maya long RDP Dunlo Dr. Numal Mumin hin pen football ke pathu ka chepati jai mek ingpu ponsi ka chepati pang ching ponlo ke chengsi ke pathu pon la ke Sarupathar constituency la pen Bokajan constituency ang bongsi pathu pon labangso ke pathu pon Sarupathar constituency atum ke thek kilit chet ajok Sarupathar constituency atum gol ke thom la pen Bokajan constituency atum Nil pen Sarupathar atum aphan chepahai ponlo Bokajan LA constituency Khel Maharan ke pathualong Bokajan Borjan Sarupathar Nilip Dwarbaguri constituency risoi jangatum chepati dunji aphan men pale ponre tilo Labangso Khel Maharan along ka chepati asona munglaki kho football volleyball kabaddi la pen ke kat ke chat kaching bai hai hu ka chepati pedo ponji ki pathu pontanga ja mekalong ka chepahai atuma phan labangso mai long ka chitong dun aluhi atumari deng pen nong e pajir ponlo Deputy Speaker Dr. Numal Mumin hin pen ke hai tuma phan ahir jume pajir dunlo la pen ke wang jilangani la anso se ke pathu dun pa me pen district level along kachepali dun thekji aphan BD pidunlo la pen anparda state level along kachepali dun thekji atuma phan MLA Dr. Numal Mumin hin pen tangka suri phokep akera pidunji puta lamchak chipi pon Bokajan benanan terang Karbi Anglong live Tang te pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton poniklo